Dòmhnall MacFhionghain, tha mi a' fuireach ann an Cnoc Uidhir. Seadh, aha. Tha mi a' tighinn a-mach a Chreag Àrd a h-uile dà latha san t-seachdain, Dimàirt agus Diciadain. Bidh sinn a' gabhail tì an toiseach, bidh sinn a' dèanamh fuirm agus na stiùireadh na bidh e ri dhèanamh. Seadh. Bidh sinn a' dol a Thaigh Chearsabhagh airson lunch. Seadh. Gu math tric sandwich le tuna no salmon agus salad. Seadh. Cha tèid mi leis na dealbhan a thog, ach bha dòigh cho faisg air a' mhuir. Seadh. Riamh bha ceann de bhàtaichean a' dol a dh'iasgach. Seadh. Seadh. Nuair a bhios an Central a' dol a thriopaichean a-staigh an Steòrnabhagh, no dhan Eilean Sgitheanach, bidh sinn a' falbh ann am ferries, ann an Cobhair, Navy, uill, 's e Lovat a th' ann a-nis. Aha. Trì latha san t-seachdain, Diluain, Dimàirt, Diluain, Diardaoin, Dihaoine. Seadh. Aig weekend bidh mi a-staigh, a' dol chun an accordion and fiddle club a h-uile dàrna Disathairne, feadh a' gheamhraidh. Seadh. Ach a dh'aithghearr, bidh e deiseil airson an t-samhraidh. Seadh, seadh. Chan eil aon an-diugh ach dìreach togail na tiùnaidhean sin far tape no CD no ge b' e càit a chluinn mi iad. Seadh. Ga cluich ri còmhla ri Iain MacLachlainn no Bobby MacLeod no Jimmy Chan no fear na h-old favourites. Aha. Glè mhath. Ok, mòran taing airson sin. No bother.